Sslam Ṛebbi fell-awen, bonjour, azul. Ilmend n leqdic akka tettwalim i d-ihegga uxxam n yidles Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu i Lewnis Ayt Mengellat, nemlal-d Ṭaleb Rabaḥ, chanteur meɛrufen, i d-iruḥen ad yeḥḍer, u nesteqsa-t ɣef lḥala-ines, u ǧaweb-aɣ-id. Dda Rabaḥ, amek i tettiliḍ? Ça va? Alḥemdulillah, ḥemdeɣ Ṛebbi, cekkreɣ. Nesla-yas i winna-nni i d-tessufɣeḍ, la dernière cassette, Lemdaḥ Nabawi, c'est un album n lemdaḥ. Berka-yi lɣna, atan ɣef lemdaḥ Nabawi, ad iɣfer i flan-nneɣ, ad iɣfer i lkul ɣef lmumnin. Ncallah, amin. Diniɣ sin wawalen ɣef leqdic-agi xedmen i Lewnis Ayt Mengellat. Aql-i mazal ur ẓriɣ ara bac ad d-iniɣ. Non, imi d-truḥeḍ déjà, l'événement, est-ce que... Tura, Lewnis Ayt Mengellat, leqdic i xedmen, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Walakin zemreɣ ad d-iniɣ c'est pas assez. Xaṭer i Lewnis. Lewnis, c'est beaucoup, isem n Lewnis, gar win yesteɛṛfen yis, gar win yerreconnu, d win mi texfa, ahat texfa-yas akkagi, mačči kif kif. Lewnis, c'est une star internationale. Alors, donc, ayen xedmen drus.